أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بحرمة حبيبك الأمين. Džemati muslimin, mangle phralalen, sajdime phenjalen, sledbenikja dini islamijeteskere. Te zahvalina amen amare Gospodareske, amare Jaratčijaske, o Rabbul Alemin, o Allah Subhanehu ve Teala, kova i tano milostivo thaj samilosno. Kova i tano baro, baro merhametčija. Kova i tano žalovitno karši pire sluge thaj robja. O Allah Subhanehu ve Teala koj peske vakergja: Miri milost čačipaske nakhavgja mi kazna. Ej Ademeskere čhave, čačipaske tumen non stop gjunahi te keren, sa dži keda tumen mandar istigfari rodena, sa dži keda tumaro vilo hala le andral o oset kaj tano krivo, hem isi le potreba pe Devleske te phravel pe, mandar oproste rodingen, me tumare grevja, greške hem kusurja oprostinava, afi kerava. Arakhlovaja ko masek bašo oprost, ko masek keda o Allah Dželle Šanuhu povikujnela Ademeskere čhaven, te sigjaren te khuven ko phravde dženneteskere udara, kola i tane buvle tari phuv dži ko nebesja. Hem sar vakergja amaro manglo pejgamberi o Muhammed alejhi selam: Sarine ka khuven ko dženneti, sem odola kola ka odbinen, a odbinena odola kola man na sledinena, mo sunneti na prifatinena. Hem ko odova so sijum zadužimo tumenge te prenesinav, haberi te dav e Devlestar, e Devleske, e Devleskere lafeske dumo iranena, eke ola o dženneti pestar odbinena. Džemati muslimin, arakhlovaja ko masek keda amaro Gospodari povikujnela amen ko mir, ko duševno spokoj, ko duševno čistibe tari duhovno mel e grevongeri. Masek Kur'ani Kerimeskoro, kote o Allah Teala bičhalgja po lafi, po kelami, bašo Ademeskere čhave, bašo džinengere taife, thaj lengere kaumeske. Masek keda o Allah Dželle Šanuhu smiluingja pe upral pire stvorenija, hem lela len pea te oven sogovornikja. Pa amen ko akava šužo lačho masek te odazivina amen e Devleskere merhameteske. Te odazivina amen e Devleskere rahmeteske, oručeske, posteske, ibadeteske. Salavati hem selami te ana kobor šaj amare mangle pejgambereske Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske, o pejgamberi kova i tano rahmete lil alemin, milost sa e svetonge. O pejgamberi kova i tano pečati sa e pejgamberengoro, o pejgamberi kova i tano urneko hem modeli sar valjani amen te živina e Devleskoro kanuni thaj leskoro zakoni, o Kur'ani Azimušan. Pejgamberi kolestar sarine amen adžikeraja šefaati ko sudno dive, pa te molina amare Gospodare ki akaja mubareko ramazansko rat, vakerindor: Ja Rabbi Devla, ja Ilahel alemin, ej jekutno amaro Gospodari, sem tute vaver Devel nane amen. Amare ibadetija karši tute prifatin, amaro bokalipe ko vakti posteskoro te ovel sebepi te otplatina amare grevija karši tute. Ilahi, ja Rab, Hazreti Muhammedeskoro šefaati karši amende, amare pašutne, amare mangle evlatija, ma ulav, ja zel dželali vel ikram. Hem te na bistra amare anglutnen, amare mulen, kola nakhle akaja dunjaja, lenge da hajri te roda ko alemi berzah, dži keda ola arakhljona ano kabujra, o Allah Teala te oprostinel lengere grevija, te isi len disave hataje, te isi len azapi ano kaburi, te lokjarel lenge, afi thaj magfireti te del olen. Džemati muslimin, mangle phralalen thaj sajdime phenjalen, palem ko akava amaro sohbeti produžinaja amaro dersi, nastavinaja amari družba od irati, so počmingjem te čitina, te analizirina, hem te spodelina informacije taro lil Nisa, o džuvlja ko islam. Pred te bašlajna, pred te počmina ko amaro dersi, ko amaro nasihati, ki amari družba, nek oven haziri amare čaja, pohari, pohari te pija, te rahatladina, o ilimi islamijeteskoro maškar amende te spodelina ko akala socijalna mreže, hem te napomenina sarine so siem ko lajv, amari dužnost soj. Hajde, ti ka džanea li? Tumari dužnost sine te spodelinen akava lajv, akava dersi, akava čačipa, na jekh drom, poviše drom, na ko jekh than, ko razna thana, te šungjol e Devleskoro čačipa. E Devleskere askejra avena praveno drom, amen avaja. O hakikati amen anaja. Ko akava zamani hamdi e Devleske so Allah Teala biringja amen te ova predstavnikja leskere bajrakoskoro, dini islamijeteskoro čačipaskoro bajrako. Te manglen tumen da te oven kotor taro askejra Allaheskere kola kerena hizmeti ko Devleskoro drom. Bismillah phenen. O lajv, o dersi spodelinen. Čačipaske, phrala, phenja, adžikerena tumen te spodelinen o dersi pa ola te dikhen amen. Se verujnen, o prvo Facebook Rufat Ajdin pherdoj. O dujto Facebook Rufat Ajdin 2, ov da pherdoj. Akana phravdilo Rufat Ajdin 3. Odote bičhalen o zahtev so rodena o amalipe. Akala duj Facebookja veći pherde. A odola kola na doresle te džanen akaja informacija, adžikerena te šunen amaro dersi tumare spodelibastar. Spodelinen. Hem isi jekh napomena. Molinava tumen Allaheske ko anav. Ma keren lajk. Lajkija na valjani amenge. Ko than lajk, keren amenge dova. Ko than lajk, spodelinen o dersi, len hizmeteskere sevapja. O lajkija anena tumenge grevja, gjunahja. Soske, phagena o kalbi odole vernikongoro kola mangena te šunen amen, ama o prenos taro lajv lende kočinela. Zamolinava tumen, hatri Ramazaneske, ma keren lajk. Te spodelingjem već o video, o dersi, pohari, pohari te bašlajna ki amari tema, te opišina e džuvlen ko islam, olengoro pravo ko islam, olengoro status ko islam, koj sine o džuvlja angleder te avel o islam, so sine olengoro pravo angleder te avel o Muhammed alejhi selam. A keda alo o Kur'ani Azimu Šan, savo pravo dobingja i džuvli, ki koja deredža vazdingja pe i džuvli. So dela sar pravo o Kur'ani e džuvljake, kaj tano lakoro than ko kher. Erat akala informacije tumencar ka spodelina. Hem ka vakera kola i tane e džuvljakero pravo anglal po rom, hem e romeskoro da pravo anglal ki romni, i džuvli. Ka phena jekh važno informacija, so sa o džuvlja valjani akava te džanen. Kaj o Kur'ani Azimu Šan dengja len pravo te oven naslednikja taro imot, taro barvalipe pe roditelengoro. Hem ka zadržina amen ko šerijatska, fikska pravila, kaj i džuvli na smejnela te odbinel o nasledno pravo pe roditelendar. A pali odova, sar so počmingjam, hem terinaja, produžinaja. Ka čitina tumare pučiba so bičhalgen amenge. Dževapi ka da, ama te napomeninav kaj erat isi amen pointeresna pučiba, hem čače tane pozorale pučiba erat, nekobor pučiba isi, ama čalo sium sebepi so hor tane, hem valjangja but enciklopedije te praven pe, fikska lila te čitinen pe, hor te hulel pe, hem bašo odola odgovora dževapi te del pe. Znači, velhasil kelam, odova so mangava te phenav, avdive poviše čindiljum za te haziri kerav odgovora karši tumende. Ama odova i šukar. Odova radujnela ma. O Devel o Allah dželle šanuhu stvoringja Hazreti Ademe. A Hazreti Ademestar stvoringja e džuvlja Hazreti Havva alejha selam. Havva, so značinela dživdi. Stvoringja la taro rebro Hazreti Adem alejhi selameskoro. Dži keda o Adem alejhi selam sovela sine ano dženneti. O baro vozvišimo Devel Allah subhanehu ve teala o nikjahi kergja maškaro Adem thaj i džuvli Havva. Amaro dad amare dijake mehri dengja, salavati amare mangle pejgambereske. Pa amari daj primingja odova mehri, hem o solduj džene ange salavatija Hazreti pejgambereske. Čačipaske but džene probinge te definirinen soj tani i džuvli. Nekola probinge te opišinen, te analizirinen, te razjasninen so i džuvli. Nekola opišinge lakere osobine, lakere karaktera, lakere prirodna razlike taro murš. A nekola gele doborom fanatički, hem negativno karši džuvli, so nekola taro jahudije, taro ehli kitabije, leindor apokrifna habeira taro Talmud, e džuvlja predstavingje labeng, nekola predstavingje la sar mel, sebepi olakere posebna situacije so o Devel stvoringja ki lakeri priroda sar fitrati, te ovel la hajz, nifas ili istiaze, latar te thavdel rat. Pa olake vakerge mel sian, pa dujrarge la keraldan, dujrarge la tari sofra. Nekola phenge oj tani ladž, soske e džuvlja dikhena la sine samo sar objekti bašo nefsanijeteskoro zadovolstvo, pa koristinena fizički te zadovolinen pe e džuvljatar, hem zapostavinena, frdena la. Pa agjaar o mušrikja e džuvlen te bijandile ko lengoro kher, pharunena len sine dživde, sebepi so i tane ladž familijake. Ama o Kur'ani Azimu Šan, opišindor Hazreti Merjema, a prekal olate, generalno kerindor lafi ko Suretun Nisa, celo sura so posvetingja ko anav džuvlenge. Sikavindor odija sajrgija o Allah Teala haberi dengja kaj o džuvlja tane nebat, ko islam genena pe sar lulugja. Isi jekh definicija. Džuvli tani manušni so razlikuinela pe muršestar ko genitalije, ko anatomsko gradba, ki koža, thaj ko nežnost, kolea ovela sosema privlečno e muršeske. Pa odoleske, i džuvli tani kerdi te šaj o murš ki late rahatluko te arakhel. Ked vakeraja kaj i džuvli tani kerdi, za te šaj o murš ki late rahatluko te arakhel, na samo te zadovolinel pi fizičko potreba, pe nefsanijeteskeri strast, nego i džuvli tani jekh asavko kovlipe, merhameti, nešto posebno e Allahestar dendo Ademeske hem Ademeskere čhavenge, so oj ki late šaj arakhela pe hem mir, hem duševno spokoj, taro psihološko, duhovno aspekti. Ukažingjam ko fakti so sine i džuvli angleder. Kaj e džuvlen tharena sine len dživde ko sredno veko, telal o opravdanie kaj ola i tane vešterke. Phengjam hem dokažingjam kaj i džuvli na sine la pravo lafi. Koj sian tu te kere lafi, phenena sine. E džuvlen na sine len pravo te pučen. Ka pučen samo pe muršen keral. E džuvlen te na sine len šamija, naredinena sine gerali te phirel. Ama ked alo o Kur'ani Azimušan, ko than maškar o Arapja so pharunena sine e dživde čhija, sebepi so i džuvli hem ladž ko kher. So dikhena la sine samo te iskoristinen la, te manipulirinen la. Jekhe dromestar o Allah dželle šanuhu vazdingja la ki deredža, te arakhel telal olakere pre dženneti, pa o pejgamberi so vakergja, telal dijakere pre arakhel o dženneti. Pa zamislinen e Arapen keda šunge kaj o Devel ko celo Kur'ani maškar 114 sure ko česte džuvlenge, sajgija džuvljake, anav kergja jekh sura džuvlja, Suretun Nisa. Pa zamislin sar sine Arapenge keda šunge kaj o Muhammed alejhi selam propovedinela ked ka bijangel džuvli dženi, te činel pe sar zahvala Allaheske, sar radost, sar lošalipe, kurbani, akika. Pa zamislinen, pejgambereskeri romni dersija dela sine, ashabengere romnja, e ranime ashaben ki borba, lengere rane lečinena sine, pakjarena sine. Zamislinen o džuvlja, ko Kur'ani Kerimi resle deredža evlijaullah, dostija e Devlea. E pa erat mangava tumencar te spodelinav vaver kotor tar amaro lil Nisa, džuvlja ko islam, hem te ukažina kaj o džuvlja tane nešto posebno ko islam. A štom o džuvlja tane nešto posebno ko islam, odova ukažinela hem ko fakti kaj o Allah Teala keda stvoringja Havva te ovel iznenađenje, surprise, hem zadovolstvo Ademeske, hem o Ademi ki late te smirinel pe, hem kergja la nežno, hem privlečno, hem šužardi karši o Adem, te takhjol o Adem ki late. O Allah Teala ki priroda e džuvlja, sar kergja la posebno nešto e Ademeske, lake ki priroda dengja hem posebno hali. Kola amen o muslimanja valjani te džana. Kola tumen amare phenja so sledinena o dersija, valjani te džanen so desinela pe tumencar, so o Allah Teala dengja ki tumari priroda, a sar valjani te postapinen ked ka desinen pe o prirodna bukja tumencar. Te čitina. Pa sebepi so o islam e džuvlja tretirinela la sar nešto posebno. Sekako deka o Kur'ani Azimušan propišingja lake thaj posebna situacije, hem posebna fikska, šerijatska propisija, ko Devleskoro kanuni. Nekola posebna situacije thaj posebna propisija bašo džuvlja tane, pod broj 1, hajz. Hajz tani menstruacija. Džemati muslimin, angleder izvininava ma, halallukoro rodava, hem mora te napomeninav. Kaj ko šerijati, keda vakerena pe o šerijatska principija bašo brako hem džuvli, odote ladž nane, se mora te educirinen pe hem te sikljoven o vernikja so o Allah dželle šanuhu lendar rodela, hem save sostojbe olen opfatinena, pa soj lengoro dužnost ko odola situacije, sar valjani ola te postapinen. Hajz ki džuvli, o Allah dželle šanuhu ki lakeri priroda dengja. O hajz ko šerijati, ko islam, genela pe melalo rat. Melalo rat, kova thavdela e džuvljatar redovno svako masek. Akava nešto posebno tano. Akava karakterizirinela e džuvlja te ovel posebno nešto vaver e muršestar. I džuvli, kolake ka avel hajz, o Kur'ani Azimušan odole džuvlja opišinela la sar džuvli so doživingja rahatsizluko, neugodnost. Nane ko hali. A na sar so ki purani doba vakerge mel sian. Na, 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 na. O Allah dželle šanuhu, o Muhammed alejhi selam vakergja na. Alo li odova? Hajz alo li? Rahatsizi. Ki jekh nezgodno situacija arakhlola i džuvli. Akava andingja le o Allah dželle šanuhu ko sure Bekare, 222. ajeti dželile. Pa sebepi akava hali o Devel sikavela tolerancija prema akaja voznemirenost, rahatsizluko ki džuvli, hem doborom o Allah Teala smiluingja pe, žalingja e džuvlja, hem dikh akana, Devleskoro ahlako, Devleskoro kovlipe, odova so amen phenaja edepi. Sar valjani te postapine karši džuvli so uli rahatsizi sebepi o hajz, pa o Allah Teala oslobodinela la taro ibadeteskoro dužnost. Hem phenela: Ej mo robo, sebepi so sian džuvli, sebepi so džanava ti ladž, hem džanava sar osetinea tu nezgodno. Hajde, oslobodingjum tu taro ibadeti karši mande. Ne mora te kere ibadeti, namazi, oruči, tavafi. Oslobodimi sian, ov rahati. Akala divesa odmorin. Akala divesa kede tu. Sar o Allah dželle šanuhu sikavela e muršen sar valjani te postapinen ko akala divesa. Soske i džuvli šaj tegani sebepi po rahatsizluko so na osetinela pe hoši, šaj te ovel hari ponervozno, psihološki rastroimi. Pa o Allah dželle šanuhu džanindor olakeri priroda oslobodingja la taro dužnost te perel ki sedžda. Pa akaleja sikavela o edepi e insaneske, e manušeske, Ademeske, Ademeskere evladenge, e muršenge: Dikhen, me tumaro gospodari oslobodingjum e džuvlja. Sar tumen našti pokovle te oven, hem te roden pohari bukja e džuvljatar ked akala situacije ola ka astaren la. Te phene mangela o Allah Teala ko akala nekobor divesa taro lakoro rahatsizluko, phenela amenge: Ma arakhen kusuri ko hajba. Ma arakhen kusuri ko kher, ki sajgija. Hem ma arakhen, ma astaren kusuri ko ponašaj, se oj tani nešto posebno. Isi la hajz. Me o Devel respektirinava odova. Ej Ademeskere čhave, tumen da pazinen. Sar postapinena me blagodetea so smiluingjum ma tumare dadeske hem tumenge, hem dengjum tumen me milostestar džuvli. I pozadina taro akala situacije. Hajz, kova i rahatsizluko e džuvljakoro. Ki suština sikavela amen jekh lekcija, kaj amen valjani olen te respektirina, hem ko odola divesa valjani olencar te pazina sar postapinaja. Keda o Allah dželle šanuhu lokjargja lake, koj siem amen pharipe te ana lake? Olatar odčet te očekujina bašo kher, hajba hem kerutne obaveze. Sabr, musliman, sabr. Kur'an sikljovaja. E o Kur'an tano asavko, rodela mir, rodela kovlipe, rodela srekja ko životo. Pa sledindor e Devleskoro kanuni Kur'ani Kerim, amen živinaja Devleskoro merhametluko hem rahatluko ki dunjaja. I džuvli keda ka ovel la hajz, oslobodimi tani taro namazi, ne mora te kldine namazi. Sa odola divesa dži keda trajinela odova hali ki džuvli. O Allah Teala bilam o namazi na rodela te iranel le ki kaza i džuvli. Po merhameti phravgja, vakergja. Gela odova namazi više, ma iran le. Ama ko posti, o Allah Teala vakergja, čhinav o posti, odmorin, ma mučin tu, ma ker ibadeti, ked ka ovel tu hajz. Ama palo odova, ked ka ove ko hali vakti, iran e posteskere divesa. Hem na nešto baši mange. Nego sebepi so me mangava sar Gospodari te čistinav tu taro grevija. Odoleske postin. Ka ove temizi duhovno, hem me pa ka pravav me dženneteskere udara baši tuke. Se o Devel tano čisto, mangela e čistonen, mangela hem e čisto manušen kola duhovno ka čistinen pe e posteja. Pa bujrum ko moro dženneti pravde e udara. Phenela e džuvljake, odoleske da i džuvli namazi na iranela, ama o posti e Devleske iranela, soske ko posti isi but baro hajri e insaneske. Te phene o posti tano jekh duhovno nangjojba, kote čistinena pe, čistinela pe i duhovno mel ko insani. Dži keda muhabeti keraja, dersi keraja, džemati muslimin, te spodelina o dersi. Verujnen, but džene adžikerena tumaro spodeluvanje, pa te priključinen pe ko amaro sohbeti, ki amari ramazansko družba. Bismillah vakeren, keren hizmeti, ej askeira dini islamijeteskere. Džuvli namazi na kldinela. Džuvli oruči na ikerela, keda i tano o vakti taro hajz. Džuvli tavafi da trujal i Kjaba na kerela. Kur'ani ko vas sajgijatar, kaj tane Devleskere lafija, na dolela. Ama, džemat, hem amare phenja so šunena. Džuvli ko hajz šaj te čitinel Kur'ani pe čhibjaja ki godi. Te izgovorinel e Allaheskere ajetja. Odova nane nisavo problemi. Džuvli šaj šunela Kur'ani, šaj šunela peske dersi. Džuvli šaj šunela peske ezani, keda isi la hajz. Odova nane problemi. Prema o fikska propisija, keda čhinavgjola o hajz, i džuvli na kldinela ki kaza pe premukle namazija, ama postinela o premukle divesa taro posti, sekako, sebepi o Devel so mangela, oj da te kosel pe grevija, hem te čistinel pe taro duhovno melalipe. Ko akava hali o Devel o Allah dželle šanuhu zabraninela o intimna odnosija e džuvljaja. Soske i džuvli tani rahatsizi, voznemirimi, nane ko hali, pa e muršenge phenela: Ej muršalen, ej vernikja, ked i džuvli ka dobinel hajz, tumen e džuvljaja ma pašljoven. Ama, ko nekola šerijatska propisija isi hem granice thaj lokjaribe. Ko akava periodi e džuvljake tari pupka dži ki koč na smejnaja te pristapina. A ostalo so šaj amare halalicaja, te zadovolina amaro ljubov, thaj mangin, odova i dozvolimo. Znači, keraja taro šerijatska principija lafi. Dži kaj tane o granice, o fikh, o načela, principija hem zakonja ko islam tane dživde, hem tane hor. Valjani te džana le. O hajz ki džuvli počminela 9 berš, hem šaj pojavinela pe dži ko 55 berš. O rat kova ka pojavinel pe palo akala 55 berša, više na genela pe o isar hajz, nego odova genela pe sar disavo nasvalipe ki džuvli, a ko šerijati odova anavkerela pe posebno lafeja istiaze. O hajz ki džuvli najhari trajnela trin dive. A najviše šaj hajz te ovel 10 dive. O rat kova ka produžinel te thavdel poviše taro 10 dive, nane više hajz. Avela pe ko hukmi kaj oj tani istiaze, sebepi disavo nasvalipe thavdela. Pa i džuvli šaj te iranel pe ko odola divesa ko po ibadeti, ko po namazi, hem ko posti, iako latar thavdela rat, anavkerdo istiaze, hem oj ovela sahibi ozur, opravdano situacija, nasvali i peske. Pa sahibi ozur, sebepi so non stop lendar thavdena rata, a i o rat thavdiba ruminela o abdezi, ola ked ka len ozur abdez, isto lela pe odova abdezi, samo o nijeti sebepi so sian sahibi ozur. Pa odova abdezi trajnela jekh vakti namazi, pa ko odova vakti namazi pe ibadetija šaj te andarel ko than, o abdezi na ruminel pe i rata taro istiaze te thavdel. Prema o fikska propisija kola i phanle e džuvljakere hajzea, tano hem o iddet. Iddet. Džuvli koja mangela te mukel pe rome, mangela te del razvod na brak, isi la zakoni posebno ki situacija keda avela lake hajz, ko pučiba taro hajz, iddet mora te izdržinel, a odola i tano trin hajzija, odnosno trin masek mora i džuvli te adžikerel, ked ka kerel razvod, ked ka mangel te kerel razvod na brak. Fiksko zakon, propis, phanlo palem hajzeja, džuvljaja, hem džuvljakere postapkaja keda oj mangela te del razvod brak. Našti odma tu keda mangea. Keraja lafi taro džuvlja ko islam, hem o zakoni e džuvlengoro ko islam. Tekningja ma razvod, ka kerav, našti. Razvod, ama iddeti adžikerea. Trin hajzija tutar ka nakhen. Trin masek ka nakhen, onda sian slobodno. Palo akava iddet i džuvli šaj slobodno te khuvel peske ko nikjahi vavere romea. Džuvli koja tani dovogende hem olatar thavdena rata, odova nane hajz. Nego odova tano istiaze. Rat sebepi disavo nasvalipe. Pa šaj andarela pe ibadetija ko than, isto sar sahibi ozur. Ozur abdezea. Thavdindor da rat odova abdezi na ruminela pe. Trajnela celo jekh vakti namazi, ko odova vakti sa pe ibadetija i džuvli šaj andarela ko than. Eke akala i tane o džuvljakere zakonja ko islam, povrzimi olakere posebno prirodaja so o Allah subhanehu ve teala ola agjaar posebno stvoringja. Oj tani posebno e Ademeskere čhavenge, e muršenge, ama late isi hem posebno da bukja so o Devel dengja ko lakoro fotrati, ki lakeri priroda. Akala sine o prva ki tema hajz. Isi amen akana dujto situacija ko džuvlja, odova i tano nifas. Dži keda te čitina o nifas, te vakera hem te napomenina, ma lajkuin, džemati muslimin. Lajkja na valjani. Ko than lajkonge, spodelinen o dersi. Len sevapja. A o lajkja šaj ka anen tumenge gjunahja da, sebepi so kočinena o prenos taro dersi, hem nekola phrala hem phenja ka našti šunen e islameskoro šukaripe. Odoleske, bismillah vakeren. Spodelinen samo o video, ništo aver. Nifas tano rat kova thavdela tari džuvli, palo džuvljakoro bijaniba. Ki amari kultura akava periodi anavkerela pe lehusa. O nifazi isto agjaar sar o hajz oslobodinela e džuvlja taro ibadetja, sar namazi, posti, tavafi ki Kjaba ili ikheriba o Kurani ko vas. Ama šaj čitinela ajetja ki godi, šaj kerela dova, šaj šunela Kurani, dersi, ezani. Nane točno opredelimo kobor divesa trajnela o nifas ki lehusa. Ama najviše so šaj te ovel tano 40 divesa. Te o rat thavdela palo 40 divesa, odova rat na genela pe više nifas, nego odova rat tano istiaze. Sebepi disave nasvalipastar thavdela rat, pa oj tegani iranela pe palem ko ibadetja, sahibi ozur tana, ozur abdezea, lel po abdezi, kerel pe vakteskere namazija, ibadetja, hem odova hali na ruminela lakoro abdezi. I džuvli ko nifas trebela te dikhel pe sar nasvali, phenela o šerijati. Pa olake valjani odmor, ma te čhingjovel, pharo te na vazdel, ko pre but te na tergjol, hem nigde dur te na džal. Akala i islameskere zakonja karši i džuvli, keda ola isi la nifas. Ama ked siem već akate, džemati muslimin, hajde andina hem odova so bute dženen interesinela tari amari romani tradicija, i džuvli lehusa so rakjate na sminela avri te iklol. Te iklili avri, o phure phenena sine, čhiven lake lolo kotor ko šero. Ili lehusa uzi peste neka ovel la metla, koja tako kaj so pašljola hem o čhavo. Ili te ovel ruvane bala, koja tako e čhaveskoro. Ili te oven la makazija, uzi lakoro šerand, ili o šerand e čhaveskoro. Ili te oven la disave metajla, kola navodno blagotvorno deluinena hem zaštitinena e bojra hem e čhave taro disavo lošnipa. Dali nekad pučlen tumen, soske o phure agjaar kerena sine? Savo i tano o stavi e džuvljake karši lehusa, čače li na sminela nigde avri rakjakoro te iklol, hem lakoro anav avri te na andinel pe? Šaj li čače nešto desinela pe e čhaveske hem e džuvljake so i lehusa? Me odova istražingjum baši tumenge. Interesna bukja. Nane sa hovajba. Nešto garavela pe akate. Ki pozadina isi bari tajna. Erat ka rasčistina e Allaheskere izinea, inšallah. Tumen samo spodelinen o video, ništo aver. Hem šunen. Džemati muslimina, okova drom amen andingjem tumenge jekh situacija taro apokrifna habeira taro Talmud jahudijenge. Ola pakjana kaj e Ademe sine le duj romnja. Amen agjaar odova na vakeraja o muslimanja. O jahudije vakerena. A kotar amenge alo? Soske ki osnova šaj jahudije sine. Phenela pe kaj prvo romni Ademeskeri barabar e Ademea sine kerdi tari isto phuv. Pa oj na mangla te ovel pokorno e Ademeske, em na prifatingja e Ademe te ovel ov gazda, ov avtoriteti, em oj leske te kerel sajgija. Ma soske? Amen siem ravnopravna, phengja. Navodno i prvo romni. Lakoro anav sine Lilit, phenena ko Talmud, ko apokrifna habeira. Oj sine lole balengeri romni. But šuži, hem but šuže lole bala sine la. Našla e Ademestar. Na mangla lea te ovel. Geli e šejtanea. Pašlili e šejtanea. E šejtaneske bijanela sine tikne šejtanja. Uli šejtaneskeri romni. Keda dikhle e Ademe mazumi, o melaikja navodno gele Lilit hem phenge lake: Iran tu ko Ademi. A i Lilit phengja: Na sium čisto više Ademeske. Pa o melaikja sar zakana lakere čhaven so bijangja len ko odova periodi, mudarge anglo lakere jakha so kergja oj asavki ladž. Odija Lilit, lole balengeri šuži, sovli hala, svako čhavo so ka bijangjol Ademestar, oj po garazi ka ikalel. Odoleske da, ko jahudije. Hem amende ko purane Roma. Dži avdive panda. Darana e čhavenge keda ka bijangjol o evladi, hem keda ka desinel pe i situacija lehusa. Tegani i Lilit avela palo čhavo te mudarel le, sar osveta hem garazi, ili e dija te mudarel. Akava arakhlum me. Ama islamski dali tano točno? O pučibe. Džemati muslimin, lično mo stavi tano kaj ki celo prikazna amen o muslimanja na pakjaja kaj e Ademe sine le jekh romni angleder i Havva. Na, odova i hovajbe. Se o Kurani Azimušan, o hadisi amenge asavko haberi na dena. Hem odova amen na prifatinaja. Ogradinaja amen taro asavko pakjajbe. Ama ostala bukja ikerena pani, se i lehusa, i džuvli so ka bijanel, sebepi so latar thavdena Nedžasetija, nečisto rat, oj ovela privlečno e džinenge. Pa šaj džinja te napadinen e dija, hem džinja te mudaren e čhave. Sebepi so ola i aktivna rakjate, nane džaizi i džuvli te iklol rakjate. O phure čhivena sine loli šamija upri džuvli. Te oponašinel o izgled taro Lilit. Hem vakerela: Dikh Lilit, tut isi tu lole bala, manda loli šamija. Me tuke sajgija kerava, man hem me čhave ma astar. Pa sa odola metle ili ruvane bala, ili disave metajle, ili makazija, so čhivena pe uzalo šerand, te oven zaštita e dijake hem e evladeske, ko islam na prifatinena pe. Sa odola i tane širk, soske sa odova zadovolinela e bengen, e šejtanen, kola i lencar barabar o džinja šejtanja. Hem sebepi so amen tari amari postapka so keraja baro gjunahi, širk, so uzalo Devel, sar baripa, sar devlipa, sar obožavanje, hem sajgija, hem dar, daja e džinenge, ola i tegani amendar zadovolno hem na zakačinena amen. Pa odoleske, jekh džuvli so i lehusa, so latar thavdena nifas rata, ma te daral. Felek, Nas, Ihlas, Muavvizeteyn neka okujnel. Zikiri šaj te kerel, Kurani šaj te okujnel, te ovel zaštitimi taro džinja. Kola mangena te aven ki late ili e čhave te mudaren. Se akava ki medicina da isi sindromi, naučno da ki medicina i dokažimo kaj o čhave šaj merena hem nane nisavi naučno definicija bašo čhavorikano meriba. Biljam ola sar andingele, akate pišinela le jekh latinsko anav, SIDS skratimo tano, odova ko Google dikhen soj, sindromi so o čhave merena. Ama amen o muslimanja, rakjakoro nikastar na daraja sem e Allahestar, ikljoven ma dara. Euzu besmele čitinen ma dara. Ruvane bala ma ikeren, frden, hajri lendar nane. Disave bara, plava bara, ma phiraven, hajri lendar nane. Disave bezopasna, odola so phandena pe o šamije ili bezopasna suvja, phiravena len šerea na tele sar zaštita e džinender. Na, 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 na. Ka vakerav tumenge jekh hadisi šerifi, ko vakti e ashabengoro, akate ko lil pišinela kova ashabi, me akana tari godi vakerava, za te na zadržina but o dersi. Ko vakti ashabengoro, džemati muslimin, jekhe džuvljatar tari jag thavdela sine asva. Non stop asvinela lakeri jag. Asvinela, asvinela. E oj da geli ki jekh phuri romni te bajnel lake, dengja la nešto te čhivel ki men sar lolo thav, nešto sar išareti ruvane bala, nešto. Ama o ashabi keda dikhlja odole džuvlja, oj muslimanka, lela odova, čhingja le. Vakergja: Sar šaj tu širk te kere? Temime akava, temime. Temime haram. Temime akava, akava i širk, tu vaverestar rodea pomoć, na taro Allah dželle šanuhu. Vakergja: Ama šun, čačipaske me umlavava li odova upri mande, mi jag na asvinela. So ka phene tu akaleske akana? Hajde te vakera širki. Ama, ikalava odova, mi jag asvinela. Čhivava odova, umlavava ki mande, mi jag više na asvinela. So phenea tu akaleske? O ashabi phengja: Vallahi, sigurno i upri tute jekh džini koj so po najm čhivela ki jag, hem kerela te asvinel. Pa keda čhivea odova temime umlavea upri tute, ov i zadovolno so peljan ko grevo e širkoskoro, hem mukela tu rahati, a tu mislinea kaj lečingja tu odova temime. Ov našti peske te lečinel pe, peske ni korist ni šteta našti anela odova temime, ruvane bala ili bezopasno suv ili ake so ka čhiva ki lehusa kotora tari metla ili so ka čhiva akala makazija ili disave vavera predmetija. Ništo muslimani ma te daral. Lehusa. Ko odola divesa Kurani Kerimea te ovel samo zaštitimi, a sa akala bukja e phurendar ma mislinen kaj tano tradicija, nego ikerena pe palem ko Talmudeskere, Jahudiengere, apokrifna habeira. Ja, čitinen, istražinen, ka aven ko isto rezultati. Znači, so kerge o phure, nane nešto so ola izmislinge. Od negde ange, od negde prenesinge, nešto džangle, ama Kuranea odova na soglasinela pe. Amen rodaja zaštita samo ko Allah dželle šanuhu, hem nikaste vavereste. Dodeka šunena o dersi, sigurno postavinena pučiba, me dikhava ko komentajra but pučena, ama te manglen te pučen, privat pišinen. O komentajra našti doresava te čitinav. Te čitingjum, buninava ma. Me da sijum insani, džemati muslimin. Sa akava mora ki godi te ikerav, te prenesinav tumenge. Našti čitinava tumare komentajra. Pišinen mange privat. Ked isi tumen nesavo islamsko pučiba. Znači, isi amen hajz, nifas, hem istiaze, ki kraj ka ačhe dikha soj. Znači, istiaze, posebno situacija ko džuvlja, o rat kova thavdela tari džuvljakeri matka, avri taro hajzeskoro thaj nifazeskoro vakti, anavkerela pe istiaze. Istiaze tano čisto rat, hem pojavinela pe sebepi disavo nasvalipe, pa odoleske akava rat na ovela prepreka ibadeteske. I džuvli kola isi la istiaze, kldinela po namazi, ikerela po posti, kerela pire obligatna thaj dobrovolna ibadetja. Samo so lakoro abdezi valjani te ovel prema o fikska propisija bašo sahibi uzur. Eke agjaar. Ajde čitina akava da sahibi uzur. Sahibi uzur tano hali keda sebepi disavo opravdano situacija manušendar konstantno ruminela pe o abdezi. Na primer, konstantno thavdela rat, konstantno thavdela, non stop thavdela phumb, gnoj, non stop thavdela mokrača ili sebepi disavo nasvalipe, konstantno palal da nikalela balval. Ja, vakergjum te pišinen tumen o pučiba ko privat, ama akana odma na, live siem, posle pučen, tajsa ka odgovorinav tumare pučiba, džemati muslimin. O Allah razija tumendar nek ovel. Asavko manuš ili manušni lela jekh abdezi, hem odole abdezea ko than andarela odole vakteskere ibadetja. Dži keda kldinela, iako rat thavdela ili palaldan balval ikalela, o abdezi na phagjola. Soske asavko abdezi uzur abdez tano. Ked ka završinel o predvidime vakteskere ibadetja, o vakti keda ka iklol da, korkori pestar o abdezi ruminela pe, vavere vakteske, vavere namazeske valjani vaver abdezi te lel. E akana džuvljakoro pravo ko mirazi. E akava te vakera akana. Akana siem akate sarine ko opasnost. Soske, e akana valjani te javina amen ko amare phenja hem te vakera: mi phen, ekvaš taro delo kobor valjani tuke prema o šerijatsko analiza, amen anavkeraja ilmul feraiz, ilmul feraiz, ko ilmul feraiz, kobor posto avela e džuvljake, doborom valjani taro kher lake te da. Lakoro i, kuraneskoro pravilo. Te da li te čitina li akava ilmul feraiz ili te muka le tajsaske? Džuvljakoro urajba ko islam isi nekola važna bukja e džuvlenge. Ajde, agjaar ka kera, džemati muslimin, akava ka muka le tajsaske. Soske akatar me dikhava hem o vakti, na mangava te lav but tumaro vakti. Otprilika skoro ačhovaja otprilika svako rat po 2 satija, pa na mangava te dosadinav tumen. Tajsa te kera lafi džuvljakoro mirazi. Kaj oj zaslužinela kotor taro kher, hem mora te lel le. Hem našti te vakerel: Mo phral, šun. Me na lava taro kher ništo. Haram tano. Akava ko islam anavkerela pe reddi miraz, a reddi miraz nane džaizi, mora te le. E ama nešto te mangljan, odova sar testament. Šaj mukea hedije te de le te phraleske, ama kotor so ačhola, mora odova te prifatine le. Najviše testamenti jekh tretina šaj mukea, ostalo tu mora te le. Znači, vasijet amen ko islam, bašo testament, vasijet. Vasijetname. Džuvljakoro uraiba ko islam ka ačhol tajsaske. Hem džuvljakere zakonja e peromea. Tajsa odova, inšallah. Ajde akana te dža ko amaro pučiba thaj odgovor. Džemati muslimin, Suat Adriana pučlja amen. So phenela: Selam alejkum, kako Rufat. Alejkum selam. Isi ma jekh pučibe. Ezani hem ikameti ko kola namazija dela pe? Ko suneti ili ko farzi? O ezani hem o ikameti dela pe ko akala šerijatska uslovija. Ked khuvela dajekhe vakteskoro vakti, namazeskoro vakti, del pe ezani. Odova i znako kaj khuvgja jekh vakti namazi. O murša dena ezani. O džuvlja na dena ezani. Te del pe ezani sunneti tano. Te kergjan le isi tu sevapja. Te na kergjan, nane tu sevapja, hem nane tu grevja. Znači murš šaj te kldinel po namazi, hem bizo ezani. O ikameti dela pe angleder o farzija te kldinen pe. Džuvli ikameti na dela. O murša ikameti dena. O murš te dengja o ikameti, isi le sevapja. Te na dengja o ikameti, nane le sevapja, ama nane le ni grevja. Znači, o farz namazi šaj te kldinel pe hem bizo ikameti da. Ama za te praktikujnel pe pejgambereskoro sunneti, džaizi tano hem ezani, hem ikameti. O Suat pišinela agjaar. Selam alejkum, hodža, me izvininava man so pišinava ki akaja kasno doba, ama jekh nešto vrtinela pe mange ki godi, rodingjum ko internet, istražingjum baši akava, pa našti sine arakhljum o odgovor. Ker mange halali so dosadinava tut kasno akaja doba. Mo pučibe tano akava. So ovela amencar te muljam te naklem i dunjaja, a siem džunupi? Selam alejkum, o Allah te mukel po rahmeti upral tute, hem upral ki ti familija. Te ove bahtalo, Suat. O Allah te del tu rahmeti hem tuke hem te familijake. Jekh muslimani te mulo džunupi, na valjani te značinel kaj o Allah dželle šanuhu ka dodžarel le kaznaja. Sostojba džunup manuš te mulo, na valjani te značinel kaj ka džal ko džehennemi. Manuš džunuplija te mulo na značinela kaj o Allah dželle šanuhu leske i holjamo. Manuš te mulo džunupi na značinela kaj mulo melalo. Nego, muslimani nikad melalo nane. Džunupluko tani jekh posebno situacija, koleste o Allah dželle šanuhu rodela gusuli, rodela nangjojba. Ama na kaj ka predizvikujna e Allaheskeri holi manuš mu'mini te nakhla i dunjaja džunupi. Ibni Hadžer, ko lil Fethul Bari, dela duj primerja. Jekh Hanzala radijallahu anh khuvgja ko džihad džunup. Mudardilo ki vojna. Pejgambereskoro ashabi. A o pejgamberi phengja: Vallahi, dikhava o melaikja nangjarena le, dena leske gusuli. Isto agjaar, Ibni Hadžer, ko lil Fethul Bari, dela primer kaj Hazreti Hamza radijallahu anh, pejgambereskoro kako, so mulo ki bitka Uhud, mudardilo sar šehidi, ov mulo isto agjaar džunupi. Znači, amen o muslimanja valjani te nastojina te mera abdezea, te mera gusulea, te na ova džunupi. Ama te desingja pe da asavki situacija, valjani amen e muslimanen te ovel amen šukar mislenge bašo Devel. Soske o pejgamberi vakerela agjaar: Sar razmislinena bašo Devel, agjaar hem ka arakhen e Devle. Te razmislinena kaj o Devel tano kovlo, e Allahe da ko ahireti kovlo ka arakhen. Amen valjani e Devleske te ovel amen husni zan, šužo mislenje. Kaj o Allah dželle šanuhu ka dodžarel amen magfiretea, oprostea. Se ov i milostivo thaj samilosno. Isi amen jekh pučiba taro amaro phral Šehersijan. Selam alejkum, hodža. Alejkum selam, kardaš. Divinaja amen te dersencar. Me familijaja adžikeraja o saati te bi šunaja tut. Te oven bahtale. O Devel te takjarel tumaro kher leskere mangipaja. Mo pučibe. Dali šaj o sadakatul fitr te donirinav me familijaja ki medresa Riš, te bi okoristinena pes o učenikja, hem bašo potrebe e hizmeteskere? O Allah te ovel zadovolno tumendar. Mo phral Šehersijan. O Allah tutar hem te šuže nameratar razija te ovel. Sekako. Amen sar romani islamsko škola, isi amen potreba tar tumaro piko, šaj te donirine to sadakatul fitr, tumare ramazanske sadake, ki amari škola. O Allah dželle šanuhu razija tumendar te ovel. Safet Sali. Pišingja nešto interesno. Esselamu alejkum, hodža. Ko posledno periodi i romani populacija tali manipulirimi taro hristijanja, počminge baro propoved koristinela pe bašo Roma, pogotovo taro Jehovina svedokija. A nikoj nijekh hodža na lela ko predvid akava. Amen, kerindor daveti te bajrakera o imani e muslimanengoro, bistergem te branina o dini e Allaheskoro taro mušrikja. Me odoleske odazivinava ma tuke, soske džanava deka tu šaj te le akava ko predvid, hem isi tut adava džandipe te rešine le. Te ove sasto, inšallah. O Allah te arakhel tut te familijaja. O Allah dželle šanuhu te ovel zadovolno tutar, so trošinea to vakti baši amenge. Safet, sali. Allah dželle šanuhu razija tutar te ovel. Akana sarine so šunena, šunena jekh interesno nešto, ačhte dikhav kaj tane odola bukja so me akate ikalgjum len. Ja. Znači, bašo hristijanja. So valjani amen te kera? E hristijanen valjani te dikha len sar idna kandidatija te prifatinen o islam. Soske rodaja hem molinaja amen karši amaro Devel, o Devel te phravel i perda lengere jakhendar, hem te dikhen i vistina so i ko Kur'ani Azimušan. Te sporedinen o, te pučen pe bašo lengoro lil, kobor i tano verodostojno. Te nasočina len, te pučen pe avdisutni Biblija so ikerena ko vas, Stari hem Novi Zavet, osobeno pa Novi Zavet, kobor i tano čače o Indžili so resla e Isa alejhi selameske? Dali ki leste isi ajetja e Allaheskere ili odote isi samo hadisija koj so nekola ashabija prenesinge hem pučibe i dali ola tane has ashabija e Isa alejhi selameskere? Ama za te kerav nešto asavko, man isi ma doborom bare važna informacija. So bi rodava nekoj tumendar te iklol, te del ma piko, ili nekobor džene te ikljoven, te sojedininen tumen, hem te den ma piko, te šaj sniminaja jekh bari dokumentarno emisija bašo čačipe so desingja pe e Indžilea, e Biblijaja, odnosno Evangelijeja. Džanava jekh but važno istorija. 1982. godina, ko koranipa, desinela pe jekh čudno situacija, Safet Sali. Dži keda disave lovdžije gele ko lov, lengere džukela perena ki jekh peštera. Hulindor te spasinen pe džukelen, keda dikhena odote i tani jekh purani, ama but purani crkva. Odote arakhena pergamentija, kože, hem ki lende nešto pišinela ki čhib so ola na haljovena. Ola džanindor kaj akava i nešto istorisko, mangle te biknen le ko muzej. Ama ki situacija puč tu soj akava, kobor pare, sar pare, doznajnena CIA. Doznajnela Mossad, doznajnela KGB, doznajnena grčka tajna vlastija, doznajnela hem o vlast e koranipaskoro. Ko dive ki spogodba te biknel pe o lil, desinela pe jekh dolina na volcite, hem o lil nesar našavgjola. Doznajnena kaj ko lil, ko pergamentija, pišinela jekh čhib aramejsko čhib. A odija tani i čhib e Isa alejhi selameskeri so ov kergja lafi. Isi jekh svešteniko, otec Daniel. Čitindor, džanindor aramejsko čhib, dokažinela kaj kerela pe lafi tari jekh Biblija, purani, popurani taro akala Biblije soj pišime ki grčko čhib, soske avdive so sledinena o hristijanja o Novi Zavet, sa i odova pišimo i najpurani ki grčko čhib. A o Isa alejhi selam na sine Grko. O Isa alejhi selam Jahudija, hem kergja aramejsko čhib. Keda dikhle kaj akaja Biblija tani ki aramejsko čhib, kerge lake karbon test. Ko Korani. Ko karbon test sikavgja 2000 berša purano pergamenti. I akava pojavingja but bari dar ko Vatikan. Soske odova značinela sine kaj odnovo ka redefinirinel pe o hristijanstvo akana. Ki suština akava ka anel sine jekh baro zemljotres, na sektenge, na Jehovina sve, celo hristijanstvo ka selam alejkum ka džal sine. So ovela? Tajno vojna ovela. Čitinava, a tumen čitinen, a te manglen poviše, bujrum keden tumen akana akava Ramazani nekobor džene zorale, zorale, soske ka valjani ko sa o muzeja te dža, hem te ikala o dokumentija, hem dokumentarno emisija te kera sar so valjani. Dokumentarno emisija cuculiga vajze na. Dokumentarno emisija te šaj ki televizija da te mukela. Zorali. Odova valjani amenge. Te manglen e hristijanenge te sikava o čačipa, akava dokumentarno emisija te na našel. Vatikan keda dozvolinela, doznajnela kaj ko Korani pe isi asavko primerok tari Biblija, opasno ovela. Kaskiri Biblija iklili? I Biblija taro apostol Barnaba. Ki aramejsko čhib. Ko lil pišingja kaj isi panda štar. Odnosno štar Biblije pišingja, i jekh araklja, panda trin ka araken ko Kipar, ko apostol Barnaba crkva, pharume ko leskoro grobo. Akaleske šunela Viktorija Rabin. Koj Viktorija Rabin? Viktorija Rabin tani čhaj taro Izak Rabin, ov sine predsedateli taro Izrael. Dikhen ko Google. Viktorija Rabin tane arheolog. Ko odova periodi oj tani ko Egipet. Istražinela o piramide hem o 10 Mojsijeskere zakonja. Keda šungja Viktorija Rabin baši akaja Biblija, ki aramejsko čhib, oj pendžarela odoja čhib. Geli lično, hem rodingja te dikhel o papirus, o pergamentija. Ked čitinela odote, pišinela Muhammed alejhi selam ka avel. Lično Muhammed, Ahmed, sar so pišinela ko Kurani. Viktorija Rabin rovela. Vikinela lično pe dade Izak Rabine. Izak Rabin muslimani ovela. Hem akava na džanava kobor džene džanena. Ked kerela pe atentat leske, taro Korani pe, akaja tajfa so dikhle i Biblija, sine leske ki dženaza. Kldingja pe ko Izrael, ko Tel Aviv. Viktorija Rabin palo jekh kurko mudardi tani ko Egipet taro jekh manuš ko pačea. Vatikan. Viktorija Rabin mudardi. Izak Rabin atentat. A odova so vakergjum Dolina na volcite. Sine jekh mafija, o lideri lengoro Abdullah Čatli. Ov pestel ikergja i Biblija. Ama. ki jekh bari saobraćajka, ko anav Susurluk, ko jekh than Susurluk, kamioni kuvela ko leskoro Mercedes, merarela štare nekobore dženen ko vordon, a tari leskeri tašna i Biblija našavdili. Jekh primerok našavdili. Mulo Abdullah Čatli mudardo. Hodža, koj so uspeingja 18 stranice te prevedinen taro akava purano, purani Biblija, pišimi ki aramejsko čhib. Esad Džošan, sine le 18 stranice prevedime, točno kaj so vakerela Muhammed alejhi selam ka avel. Ko Evangelie taro apostol Barnaba pišimo ko aramejsko čhib, 2000 godini testirimo ko karbon test, em sikavdija purano pergamenti. 2000 berša. Esad Džošan ki Germanija ko avtopat, kaj so džala sine te legarel o prevod tari Biblija, profesor doktor Esad Džošan Odža, odote, Allah rahmet eylesin, kamioni upri leste mulo, a i tašna em o prevod nigde nane. Akava valjani dokumentarno emisija te kerel. Turgut Ozal, tegani predsedateli tano Turgut Ozal. Suikast, atentat kerena leske ko sred govor. Na uspeinge te mudaren le, pogodinge le ko vas, ko naj. Ama palo jekh vakti otruinena le. Akava phenela lično leskeri romni, taro Turgut Ozal. Baro političari koj so finansiringja o proekti te arakhel pe i Biblija. Muhsin Yazıcıoğlu, sine le helikoptersko nesrekja. Javinela pe ko helikopteri: amen pelem ki planina. Amen siem ko šudro, meraja. Kasninena. Vaverte i mukli i ekipa. Keda arakhena len, ki jekh dupka sa phage lengere vilice. E sar kerge lafi, snimime i tane šukar. Keda pučle len soj tumenge, jekhe dženeskoro proj samo phago, vakerge ki snimka. Aerodromea so kerge lafi. A akana sa o vilice taro Muhsin Yazıcıoğlu phagjarde. Znači, nekoj već odote gelo, hem do kraj čhingja le. Akava valjani dokumentarno emisija te sikava o čačipe baši Biblija so desingja pe. Kobor džene rahmetlije ule te ikalen pe i originalno purani Biblija. Jekh novinari so sledinela sine celo akaja situacija, Kutlu Adali, Allah rahmet eylesin, ov da mudardilo. Mudarge le. Ko vordon, bam, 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 bam. Kutlu Adali ahireti. A o popo so džanela aramejsko čhib, našavdilo 10 dive, otec Daniel, hem keda irangja pe, nikad više akale Biblijatar lafi na kergja. Šukar dara kerge le. Me mangava akava te kerav le dokumentarno emisija od početok sar filmi, sar History Channel, od početok dži ki krajka, hem te vakera sar zaključok kaj panda tane odola Biblije ko Korani pe, ama izgleda o Korani pe isi len disavo interes i Evropa ikerela len ko dizginja, ma keren nešto protiv mande, soske man isi ma jekh džokeri tumenge, tumaro dini šaj te rušinav. Allahu alem, ama amen akala istražuvačka bukja valjani te istražina, hem e hristijanen ko temeli te dola, hem te vakera, apostol Barnabaskeri Biblija, soske negirinena. Soske akate vakergjem, Ola pišinge. Apostol Barnaba nane asavko evangelie phenena. Ama ko Decretum Gelasianum, akava dokumenti valjani te la le tari arhiva, taro muzej. Decretum Gelasianum pišimo i, izdajimo i akava dekreti taro papa Gelasi, ko štarto veko, hem ov panda tegani vakergja zabranimi Biblija tani i Biblija taro apostol Barnaba. Odnosno o evangelie taro apostol Barnaba. Ko Gelasianum, istorisko dokazi kaj akava lil postojingja, a ov zabraningja len. Biljam ote pišinela, koj ka andinel e Barnaba, neka ovel tharo tari crkva. Decretum Gelasianum. O otec Mario čorela o zabranime dokumentija hem objavinela len taro Vatikan. E papaja sine le šužo kontakt. Ki kraj ka ovela muslimani, soske dikhela e pejgambereskoro anav ko lil evangelie spored Barnaba. Znači, mo phral, Sali Safet, te manglen te kera, bismillah, me sijum akate. Ara rodaja samo šukar askeren. Akaja buti šuži tani, ama rodela peske. Šužo pučibe akana isi amen. Anonim tano. Selam alejkum, hodža efendi. Mangava te puča tut baši kamne romnjake dali šaj dodeka postinela, dikh akana, dovogende džuvli. Kamli tani, dži keda oj postinela, dali šaj te džal ko ginekolog. Bašo pregled, o pregledi tano vaginalno, eho, trebela te kerel pes. Ov sasto but, o Allah neka nagradinel tut baše tire šuže dersija so ikere amenge barabar te familijasa, oven saste. Amen. Amen tuke dova kerasa, o Allah nek arakhel tu taro bilačhipa. Amin, amin, amin. Barabar tumencar. Džuvli so postinela, a oj tani dovogende, valjani te džal ko ginekolog, hem odote te kerel pe lake vaginalno eho. Prvo, mora te džana, o islam rodela ginekolog te ovel džuvli. Hem odova insistirinela. Te našti, onda ačhola te ovel murš. O Allah dželle šanuhu džanela o možnosti. Džuvli dženi te džal, dovogende tani, oruči ikerela. A te kerel vaginalno eho, o doktori soj da te kerel. O aparati sar i da te upotrebinel ki džuvli. Odova o posti na ruminela. Šaj te postinel. Akala i tane o fikska propisija, fetva, ake akate me akava rodingjum le, i fetva. Samo te dikha. Šaj, znači, našti rodava laka. Našti arakava, šaj ikalgjum le. Znači, oj šaj te postinel, o posti ka ruminel pe tegani te i džuvli osetingja nefsanijeteskoro slast ko odova momenti samo. Znači, džuvli dženi šaj te džal ko ginekolog, te nane muslimansko ginekolog, te nane džuvli ginekolog, pardon, džuvli valjani ginekolog, te nane ko murš te geli da te dikhel pe, te kerel pe da eho ko džuvljano than, odova na ruminela o posti sem te sine nešto nefsanijetski. Ko islam ladž nane, mora sa o bukja te raščistina, mora fetva, mora ilim, mora šerijatsko princip hem propis te objasninel. Selam alejkum, hodža efendi. Anonimno mangava te pučav, ma vaker mo anav. Isi manuša klaninena pandž vakte namazi, pe dadea na nakhena šukar. So ovela lencar? Phralalen, verniko značinela kaj tano šukar manuš. Se ov i spremno te pravel po vilo karši e Devleskoro mangipe, o Devel kova i tano dživdo, o Allah dželle šanuhu. Pa lengoro vilo, e vernikongoro vilo, pergjola mangipaja, kovlipaja. Pa manuš so kldinela namazi, valjani te ovel kovlo hem prema pe roditelja. Soske ola i sepak o roditelja, ola i jekh udar dženneteske. Te grešingjem da lenge, te izvinina amen lenge, nane ništo. A ola te grešinge amenge, nane ništo, ola i roditelja. Džan palem oven olencar, podržinen len. Oven lenge piko, den len opskrba. Arakhen len. Muslimani kovlo insani tano. Soske te holjane? Holjan te nefseske. Ama manuš kova kldinela po namazi, a na nakhela pe dadea šukar, bašo namazi ka ovel le sevapi, a bašo na nakhibe pe dadea ka ovel pučlo ko Allah dželle šanuhu. Našti phenaja džabe kldinela manuš so na nakhela pe dadea. Našti odova phenaja. Soske o Devel isi le kantari bašo sevapija hem grevija. A navkerdo kantari tano mizan. Sevapeske ka nagradinel, bilačhipaske ka kazninel. Pa amari dova te ovel: Devla, pomožin ko asavke situacije. O manuša so kldinena namazi, te na oven holjame nikasaja. Kobor da ola amencar karši amende neka frden bara, amen isi amen karši lende samo lulugja. Ajde muslimanlar, agjaar valjani te terina. Metovski. Interesno pučibe, Metovski. Metovski phenela agjaar: Selam alejkum hodža, te isi izini jekh pučibe dži tute. Interesinela ma i postapka ko namazi sar te keras kana ukudinela pe ko namazi o ajetja so sodržinena tilavet sedžde. Mo pučibe si konkretno kibor sedžde šaj kerasa ki kodija situacija. Ov sasto hodža, o Allah te arakhel tut. Amin, Metovski. O Allah te del bah. Sosema šužo pučibe. Odoleske vakergjum, avdive o pučiba hari čhinge ma. Poviše učitingjum. Me akate, akava sebepi soj precizno šerijatsko odgovor, mora te čitinav le sar soj ki fetva. Phenela agjaar, me prevedingjum le. Znači, džemat, ko Kurani, ano Kurani Azimušan, ko leskoro teksti, maškaro ajetja, isi disave ajetja kote o Allah Teala naredinela odma te pera ki sedžda. Odova so čitinela odova ajeti, ko odova teksti. Keda avela dži ko lafi ki sedžda, odova so čitinela, hem odova so šunela o Kurani, mora te ušten, hem te peren ki sedžda e Allaheske. Odova i tano vadžipi, paše naredba uzalo farzi. Znači, ko Kurani isi amen ajetja, kolende nakhela naredba ker sedžda, hem o mu'minja so čitinena odola ajetja, hem o vernikja so šunena odola ajetja, dužna i te peren ko kočja, te pokloninen pe ki sedžda amare Gospodareske. E akana, nekoj so arakhlola ko namazi. Sar valjani te postapinel keda ko namazi o imami ili ov okujingja jekh ajeti, a ko odova ajeti nakhela te kerel pe sedžda? Sar ka postapinel pe sred namazi odova? Soske keda okujinaja o Kurani, hem reslem ko ajeti sedžda, amen valjani te ušta ko pre, Allahu Ekber te vakera, hem direktno ki sedžda te teljova. Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala te vakera, hem te ušta tari sedžda ko pre. Semi'na ve ata'na, gufraneke Rabbena ve ilejkel masir valjani te phena. Šungjem hem pokoringjem amen ko tiro lafi. Ej, miro Gospodari, oprostin mange, ki kraj ka tute iranaja amen, phenaja. Ama ko namazi, Ili pa nekoj ko momenti nane le abdezi, šaj te džal te lel abdezi hem te perel ki sedžda. Te našti akana, ked ka resel ke reda, šaj te kerel i sedžda. Znači, borčlija tano o manuš ked ka avel ko Kurani ko than kote nakela te kerel pe sedžda, tilavet sedžda amen ko šerijati, ko fikh akaleske vakera, vadžibi tano te perel pe ki sedžda. E akana, ko namazi, tilavet sedžda. Odova koj so klaninela namazi, ko piro kiraeti te andingja disavo ajeti kote andimo i te kerel pe sedžda, tilavet sedžda, dikhela pe. Te palo ajeti baši sedžda na ukujnela poviše taro trin ajetija, hem te ljola ko rukju, leskoro džajba ko rukju genela pe te pene kergja sehvi sedžda. Oh, pardon, tilavet sedžda. Te palo ajeti baši sedžda, e manuše isi le nijeti te čitinel panda poviše ajetija, te nastavinel e kiraeteja, odova manuš kaj so andinela o Devel i sedžda, čhinavela o ajeti, završinela o ajeti, direktno odotar Allahu Ekber perela ki sedžda jekh drom, Subhan Rabbijel Ala, Subhan Rabbijel Ala, Subhan Rabbijel Ala vakerela, uštela ov tari sedžda, hem palem ko kijami bešela, nastavinela po kiraeti tari sura kotar so ačhilo, hem kobor ajetija mangela, odori nastavinela čitibaja. Agjaar kerela pe ko namazi tilavet sedžda. Odola i tane o ajetija kolende o Allah Teala naredingja e mu'minenge te keren sedžda. Eke agjaar metodski odgovor. Klaudija pišinela agjaar: Selam alejkum, hodža, ker mange halali ako smetinava tu, ama manglum te pučav tu akava so desinela pe mange avdive ko sabah, ki sedžda osetingjum but tato tar mo šero dži ko pre. Nikad angleder agjaar na osetingjum ma ko namazi. So šaj ovela? Klaudija, šaj mi phen akava te ovel vedžd, vooduševuvanje. Jekh duhovno ekstaza ko insani, šaj tar to imani. De Devla agjaar te ovel. Ama poviše akalestar amen nane amen džandipe, na džanava soj. De Devla odova i jekh duhovno vooduševuvanje, hem odoja i situacija imaneskiri. O phral o Ereni pišinela agjaar: Selamu alejkum efendi, jekh pučiba, dali o Muhammed Mehdi, dali tano bijando ili ka bijangjol? Akava i mo pučibe, ejvallah, o Allah te arakhel tut amenge, inšallah. O Mehdi valjani te bijangjol. Imam Mehdi valjani te bijangjol. Na kaj bijamo, ov valjani te bijangjol. Em soj o sebepi palo nesave dokazija kaj vakerena kaj ličini sar o Resuli alejhi selam, kaj isto uraibe ka ovel le, na isto uraibe, na. Keriba lafi ka ovel le daj i, dali i daj em o dad leskiri ka vikinen pe sar so vikinena pe Resuleskere roditelja, akava i mo pučiba, ejvallah. Eren, mo phral. Hazreti Mehdi alejhi selam valjani te avel sar išareti taro kijameti. Ov ka avel ko najpharo momenti keda ka ovel o ummeti Muhammed alejhi selameskoro. Ov ka ovel jekh mudžeddidi, jekh obnovači e verakoro. Ov ka pripreminel o teren te avel Hazreti Isa alejhi selam. Ov ka vojinel karši o Dedžal, ko safja Isa alejhi selame. Ka pripreminel o teren. Ov leskeri daj ka vikinel pe isto sar e pejgambereskeri daj, leskoro dad ka vikinel pe isto sar pejgambereskoro dad. Ov ka bijangjovel tari daj, taro daj dad, biološko ka bijangjovel. Dži ko 40 berš nae te džanel pe kaj ov i Mehdi, jekhe dromestar o Devel ka del le odola habeira, kaj ole isi le jekh misija ki akaja dunjaja. Odola tane situacije bašo Hazreti Mehdi. A na kaj ka uravel pe sar o pejgamberi, ka, odola mislinava kaj na arakhljum asavke informacije bašo Hazreti Mehdi, Eren. O Sipe phenela agjaar, akava važno isto pučiba. Selam alejkum, hodža, šunava nesave lafija. So lafija? deka na valjani te phanda amen imsakoja. Dik, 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 dik. E soja te phanda amen? Šaj ked ka del pe o ezani ko sabah, demek dži ko ezani ko sabah šaj te hamaro. Vaj, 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 vaj. Ako šaj te objasnine amenge dali imsakoja te phanda amen ili ezanea, amen dži akana phandaja amen imsakoja. Si pe, amen agjaar da valjani te dža. Imsakoja, katijen ezanea na, imsako završinela o vakti hajbaskoro, hem imsakoja počminela o vakti posteskoro. Tu te adžikergjan o ezani, o ezani del pe palo 20 minutija taro imsako, tu khuvea više avri tari granica, khuvea ko vakti posteskoro hajbaja, u stvari ruminea to posti. O imsako i kerdo taro observatorije. So teleskop dikhle celo situacija. Teleskop nane našiba, nane akava jak. Te dikha kalo parno thav ili te dikha i mesečina nange jakencar. Na, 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 daja prednost baši astronomija, daja prednost baši nauka, astronomski ko observatorije sa i hazari, imsakja isi, prema o imsakja džan, katijen ma šunen odolen kola vakerena te postina amenge dži ko ezani. Odola koj ka han sifiri dži ko ezani, nae len posti te džanen but šukar. Akana isi amen vaver pučiba, Admir Senada Raimović. Pošto mo dad naklja i dunjaja avdisutno dive, pheraja jekh berš, šaj li te ćerel pe jekh večera? Admir Senada Raimović. Te kere jekh večera em te kanine jetimen, te kanine čororen, te kanine misafiren, te de odija sadaka te han ola sar iftari, odova i sevapi, hem ka resel inšallah te dadeske, den sadaka, resela e mulenge. Sebepi so i Ramazani našti, ko akava Ramazani našti kedaja amen ko sifiri, ko iftajra, bute dženencar. Sebepi o karantin, sebepi o kovid-19, najšukar ka ovel hem sadaka te bičhale ko disave čorole, odova resela e mulenge. Fero pišinela agjaar: Selam alejkum hodža, pratineva te šuže dersija svako rat, inšallah o Allah te nagradinel tut so ćere amenge svako rat neve dersija. Me jum početniko, na pendžarava šukar o islam, pa klaninava so pomoć e telefonea preko YouTube, so šunava, dali odova nane šukar? Va, nane šukar. Šaj preko YouTube te sikljove, ama namazi preko YouTube našti kldinja. Vežbin, sikljov, ker praksa, a ked ka kldina, avri taro YouTube ka kldina. Hem dali harami e postačeske so postinela i muzika so šunela, phagela li o post ako džilabela? I muzika delinela pe ko haram em halal. Haram muzike em halal em haram muzika sar delinela pe? Prema o teksti. Ko teksti te sine šerijatska nevalidnostija, odoja gili, odoja muzika haram tano. Te sine i muzika hepten te razdražinel o kelibe, odova da nane džaizi ko posti, ama nešto mirno, nešto tivko, nane odova problemi, ama pošukar ko vakti posteskoro i muzika te izbegina. A halal muzika tani muzika, odnosno gilaiba, kolate nane nisavo šerijatsko problemi ko teksti. Diskutabilno tema tani. Izbeginen Ramazaneske. Izbeginen. Na kaj ruminela o posti, nego šaj te hal disave sevapija. Jekh amaro phral Ali Zehra phenela agjaar: But počminava te sikljovav o dini sebepi šunava te dersija, učinava ili soj tani i aplikacija, hem panda but mangava te sikljova tutar so sijan mo učiteli, so šaj phejrovava ko islam. Odoleske, hodža, mangava te džanav samo kozom isi šartija ko islam, hem kola tane, vallahi na džanava, mangava te phene mange, inšallah, keda ka ovel tut vreme, hem te kere lafi, te dikhav tut, hodža, ako muljum but ka rovav isto tuke, pošto naj te šunav veke te šuže dersija. So dea len o ja Rabbi, tu sian mange svedoko deka ov tano mo imami hem tele so mangela ko ahireti, so mangela leskoro srce. Te ove but bahtalo, bre Ali Zehra. Te ove bahtalo. Dikh, isi šartija. Isi tu 32 šartija, hem isi tu 54 šartija islameskere. Sar so i šartija namazeskere, šartija abdezeskere, šartija gusuleskere, šartija tejamumeskere, sa akala tane imaneskere šartija. Isi jekh 32, isi jekh 54. A jekh dive posebno dersija akalenge ka kera. Inšallah, soske čače but baro akava odgovor. Erik Vejsel, selam alejkum hodža. Isi man dži tute jekh pučibe, ako šaj odgovorinea mange. Koga jekh manuš postinela, a džala ko manuš so pijela alkohol, svesno džaja adarik, dali adava dozvolimo i dali adalea phagea o post, ov sasto angleder? Dikhen. Odova so postinela tano šukar manuš. O muslimani tano tolerantno manuš. O muslimano tano fleksibilno manuš. O muslimani tano mudro manuš. O muslimani ki svako situacija molinela pe vaverenge o Allah te uputinel len. Hem najhari dela kritika. Muslimani na dela kritika. Muslimani nisar na sminela te navredinel, te povredinel, te uvredinel. Nego muslimani valjani sekogaš te mislinel nekas ko drom te anel, ko hidajeti te uputinel. Te ovel sebepi nekoj muslimani te ovel. Odoleske amen valjani te dža ko manuša koj pijena alkohol, koj kerena harami, koj na džanena o islam. Amen, sar doktoira, valjani te dža ko nasvale. Hem lenge te molina amen. Te dža ko manuš koj so pilja alkohol ili pijela alkohol, te dža te šaj nameraja te pomožine le, te ovel leske šukar urneko, te mangel o islam, te kovljarel le. Odova i sevapi, hem na ruminela to post. Dža. Dža hem ov urneko. Sar sine Muhammed alejhi selam kovlo, tu da ov kovlo, te ane e manuše ko din islamijet. Akana panda nekobor pučiba. Don Bernatovski. Selam alejkum hodža, šaj te objasnine amenge baši urma? Hem soske baš laja iftari keraja, o Allah te nagradinel tut te familijaja. But dove lava tumendar be džemat, te oven bahtale, but, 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 mašallah. Don Bernatovski, dik, brat, mubarek. Me akava odma istražingjum so phengjan, hem dik so pišinela soske i hurma. Soske ki hurma isi 15 različna mineralja, znači lakeri vitaminsko struktura tani but zorali, isi la ki late C, B1, B2, hem A vitaminja. Haindor i urma, oj osvežinela e manušeskeri memorija, hem na avela dži ko odova Alzheimer. Te šaj te bistrel pe čhaven, po kher, taro phuripe hem nasvalipe. Hurma isi la jekh asavko zdravstveno deluvanje upri o insani, arakhela taro nasvalipe Alzheimer. Vaver, sprečinela o kancer, o rak. I hurma tano antioksidentsko vlijanie isi le upro insani. I hurma zaštitinela taro srcev udar. I hurma arakhela taro kardiovaskularno kularna problemija, kote taro stres ovene, zapušinena pe, pa i hurma odova kovljarela, pol elastična kerela o vene kotar nakhela o rat. I hurma pomožinela e džuvlenge kola i tane dovogende, hem lokeste lokjovena te bijanen. Džuvli lohusa te hal hurma tano but šukar, džuvli so dela čuči te hal hurma but šukar, e evladenge, e bebenge tano jekh šužo hajba. Zacvrstinela e čhave hem kerela te bajrol šukar. I hurma šaj te ovel ilači biljam bašo, akava našti prevedinava le taro Korane. Manušen so nae len čhave, šaj te ovel ilači lenge. Isi le šužo vlijanie ko pritisok, ko diabet da, zameninela o šekeri, a na kerela but baro šekeri ko rat, kontrolirinela o šekeri ko rat. Isi le panda, isi le vakerela 40 hajrija zdravstvena, medicinsko ko insani, i odoleske o pejgamberi vakergja hurma, hurma, hurma. Ma te čitina sa o 40, isi but. A tumačinena doktorja, taro sajti e doktorengoro, muslimanska doktorja. Eke agjaar. Kebir Husman, isto šužo pučibe pučlja, fiksko pučiba, koleske valjani te randel pe ko lila. Ednostavno i, ama dža te arakhle. Kebir Husman phengja agjaar: Selam alejkum hodža. O Allah te del tut šukaripe ki akaja dunjaja hem ko ahireti te familijaja. Mangava te pučav tut, dali ko amaro mezhebi Hanefije, ko svekova rekjati ko namazi pali sura Fatiha, ked počminaja te okuina jekh tikni sura ili disave ajetija, valjani te vakera Bismillahirrahmanirrahim? Me akava istražingjum, analiziringjum, hem o odgovor tano kaj palo Suretul Fatiha, za te počmine jekh tikni sura ili disave ajetija te okuine, Bismillahirrahmanirrahim na valjani te okuine. Znači, pali Fatiha, Veleddallin, amin vakergjan li, Bismillah na vakerea, Bismillahirrahmanirrahim na vakerea, direktno ki sura počminea. Ko amaro mezhebi agjaar. Reslam dži ko posledno pučiba akale diveskere. Sa so isi tumen pučiba, pišinen mange ki poraka. Našti dikhava tumare pučiba, so i tane ko komentarja taro akava live video. Spodelinen o video, spodelinen o džandipe. Oven kovle, oven šukar, oven primer sar vernikja, praven tumaro vilo e dživde Devleske, o Allah dželle šanuhu, leskoro ljubov hem mangipe te pherel tumaro vilo, hem te oven urne ko vaverenge te aven ko hidajeti. Mukava tumen ko Allaheskoro emaneti. Fi emanillah. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.